Fanfare atroce où je ne trébuche point. Chevalet féerique. Hurrah! Pour l'œuvre inouïe et pour le corps merveilleux. Pour la première fois. Cela commença sous les rires des enfants. Cela finira par eux. Ce poison va rester dans toutes nos veines. Même quand la fanfare tournant, nous serons rendus à l'ancienne harmonie. Oh, maintenant, nous, si dignes de ces tortures, rassemblons fervemment cette promesse surhumaine faite à notre corps et à notre âme créée. Cette promesse, cette démence. L'élégance, la science, la violence. On nous a promis d'enterrer dans l'ombre l'arbre du bien et du mal, de déporter les honnêtetés tyranniques, afin que nous amenions notre très pur amour. Cela commença par quelques dégoûts. Et cela finit... Ne pouvons-nous saisir sur le champ de cette éternité? Cela finit par une débandade de parfums. Rire des enfants, discrétion des esclaves, austérité des vierges et des horreurs. Sacrés soyez-vous par le souvenir de cette veille. Cela commençait par toute la rustrerie. Voici que cela finit par des anges, de flammes et de glace. Petite veille d'ivresse, sainte, Sainte, comme ce ne serait plus que pour le masque Petite dont veille. tu nous as gratifié. sainte, petite veille d'ivresse, sainte. Nous t'affirmons, méthode, Quand ce ne serait que pour le masque dont tu nous as gratifié, nous n'oublions pas que tu as glorifié hier chacun de nos âges. nous t'affirmons, méthode. Nous avons foi au poison. Nous n'oublions pas que tu as glorifié hier chacun de nos âges. Nous savons donner notre vie tout entière tous les jours. Nous avons foi au poison. Nous savons donner notre vie tout entière, tous les jours. Voici le temps des assassins. Oh, cette chaude matinée de février. Le sud inopportun vint relever nos souvenirs d'indigents absurdes, notre jeune misère. Henrika avait une jupe de coton à carreaux blancs et bruns qui a dû être portée au siècle dernier, un bonnet à ruban et un foulard de soie. C'était bien plus triste qu'un deuil. Nous faisions un tour dans la banlieue. Le temps était couvert. Et ce vent du sud excitait toutes les vilaines odeurs des jardins ravagés et des prés desséchés. Cela ne devait pas fatiguer ma femme au même point que moi. Dans une flash laissée par l'inondation du mois précédent à un sentier assez haut, elle me fit remarquer de très petits poissons. La ville, avec sa fumée et ses bruits de métier, nous suivait très loin dans les chemins. Oh, l'autre monde, l'habitation bénie du ciel et des ombrages. Le sud me rappelait les misérables incidents de mon enfance, mes désespoirs d'été, l'horrible quantité de force et de science que le sort a toujours éloigné de moi.
Un prince était vexé de ne s'être employé jamais qu'à la perfection divine. Non! Nous ne passerons pas l'hiver dans cet avare pays, où nous ne serons jamais que des orphelins, fiancés. Je veux que ce bras durci ne traîne plus une chère image. Un prince était vexé de ne s'être employé jamais qu'à la perfection des générosités vulgaires. Il prévoyait d'étonnantes révolutions de l'amour et soupçonnait ces femmes de pouvoir mieux que cette complaisance agrémentée de ciel et de luxe. Il voulait voir la vérité, l'heure du désir et de la satisfaction essentielle. Que ce fût ou non une aberration de piété, il voulut. Il possédait au moins un assez large pouvoir humain. Toutes les femmes qu'il avait connues furent assassinées. Quel saccage du jardin de la beauté. Sous le sabre, elles le bénirent. Il n'en commanda point de nouvelles. Les femmes réapparurent. Il tua tous ceux qui le suivaient après la chasse ou les libations. Tous le suivaient. Il s'amusa à égorger les bêtes de luxe. Il fit flamber les palais. Il se ruait sur les gens et les taillait en pièces. La foule, les toits d'or, les belles bêtes existaient encore. Peut-on s'extasier dans la destruction? Se rajeunir par la cruauté? Le peuple ne murmura pas. Personne n'offrit le concours de ses vues. Un soir, il galopait fièrement. Un génie apparut, d'une beauté ineffable, inavouable même. De sa physionomie et de son maintien ressortait la promesse d'un amour multiple et complexe, d'un bonheur indicible, insupportable même. Le prince et le génie s'anéantirent probablement dans la santé essentielle. Comment n'aurait-il pas pu en mourir? Ensemble donc, ils moururent. Mais ce prince décéda dans son palais à un âge ordinaire. Le prince était le génie. Le génie était le prince.